sa inyong mga cellphones. Mantang yaon po kamo sa laukan simbahan. Purog na sa pagsilibrar ang Santa Misa. Kadua, bantayan ang sa inyong personal na gamit. Bantayan po ang sa inyong mga bag, as in personal na gamit, as in dai magwalat nin anuman sa tukawan. Pag nagkomunyon, tanganing maiwasan ang pagkawara kan sa inyong mga darang gamit. Katulo, maninigong gubing sa simbahan. Iniin kami na ang gabos na lalaki asin babae na mag-obserbar kan maninigong gubing sa bado o bado sa pagsimba. Sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong ning kagurangnan. Ikaapat, Indigenous and Extreme Poverty Day. Ngunyan pong Domingo, iyo po ang Indigenous Peoples and Extreme Poverty Day. Magkakaigwa po kita ng second collection bilang sa tuyang asistensya sa mga Indigenous Peoples asin mga tugang niyatong nagtitios. Pwede po kamo magtaoman anuman na grocery items na buot nindong itao sa inda sa abot kan sa indong makakaya. Ikalima, Search for Rosary Queen 2023. Igwa po kita ng 14 kandidata sa Search for Rosary Queen 2023. Sa tuya pong suportahan ang mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2023. Ang second and last canvassing, gigibuhon po sa Sabado, Petsa 21 kan Oktobre. Ika-anom, World Mission Sunday. Sa Domingo po, Petsa 22 kan Oktobre. Iyo po ang World Mission Sunday. Liwat, hinahagad po ang satong suporta para sa pangkinakban na misyon. Pinapaabot po ang pasasalamat ka Archdiocese sa satong parokya sa padagos niyatong pagpahiling nin pagmakulog sa misyon. Available po ang mga brown envelopes sa opisina kan satong parokya. Kapito, Prison Awareness Sunday. Sa Petsa 29 kan Oktobre, iyo po ang Prison Awareness Sunday. Sa tuyaman padagos, narumdumon, asin ipamibi ang mga tugang niyatong nasa bilanggo. Ika-awalo, Parade of Saints. Sa Petsa 31 kan Oktobre, magkakaigwa po ng Parade of the Saints na panginginutan kan mga estudyante kan Holy Cross Parochial School. Number 9, Triduum para sa mga kalag. Poon sa Domingo, Petsa 29 hasta 31, kan bulan gigibuhon ang Trido para sa mga kalag. Sa mga misa pagkaaga asin hapon, pakihagad na lang po ng mga envelope sa opisina. Tangani na isurat nindo ang mga pangaran kayo sa indong mahal sa buhay na buot ibale mga responso asin misa. Ika-sampulo, Mass Wedding 2023. Sa maabot na Disyembre 8, 2023, magkakaigwa po liwat po kita digdi sa parokya nin libreng kasal, siring sa satong nakagawian. So mga dai pa po kasal sa simbahan, magpalista na po sa opisina kan satong parokya. Ang deadline kan pagpalista ngunyan na Nobyembre 8, 2023. Ini po ino-ofrecer para sa membro kan satong parokya sana. Makihumapot na lang po sa opisina sa mga requirements. Ang misa po ngunyan, idinudulot kan mga minasunod na intensyones. Misa pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Pasasalamat, Maricar Lugto, Mr. and Mrs. Rizalino Moreno and family, Adelaida Diligencia, Cynthia Carina, Mr. and Mrs. Jujem Banyaria, Junalyn Manaog, Catherine Dilag, Mr. and Mrs. Sanchieni Jose Nagales Jr.,
as Saint Francis Floresi. Petition and others. Petition Mass para kay Ana Fe Ginoo, dulot ni Ramona Javier. Misa petisyon dulot ni Vicente Sidenio. Para sa mga kalag, Misa Common dulot ni Nelly Salcedo, asin ni Canlabordo family. Mga kalag ni Aurelio E. Samuel Berni, dulot Cañevas Sabareza family. Mga kalag ni Concepcion E. Asuncion, dulot ni Lorraine Escoro. Mga kalag ni Dionisio E. Timotea, dulot Canlabordo family. Mga kalag ni Elpidio Sr. E. Donata, dulot ni Carmen Sidenio. Mga kalag ni Enrica A. Francisco, dulot ni Nelly Salcedo. Mga kalag ni Fe A. Junas, dulot ni Christian Dale Cernande. Kalag ni Frances, dulot ni Tessie Villafloren family. Mga kalag ni Gregoria A. Senon, dulot ni Mr. and Mrs. Edgar Halyari. Mga kalag ni Jose Jr. E. Lane, Jose Sr. E. Marciana, dulot ni Marlene Gregorio. Mga kalag ni Juliana E. Chudulo, dulot ni Angustia Carotse Hiniliang family. Kalag ni Melvin, dulot ni Annalyn Hunt. Kalag ni Rosario, dulot ni Tess Espalmado. Mga kalag ni Salvador E. Sharon, dulot ni Teresita Azores. Mga kalag ni Simeon E. Nena, dulot ni Christian Dale Cernande. Misa Common, asin mga kalag ni Margarito E. Cristina, dulot ni Emilita Veletario. Misa Pasasalamat, dulot ni Arlen Torres and family. Kalag ni John Ray, dulot ni Melissa Akonga. Misa Pasasalamat, dulot ni Mary Grace Akonga. Kalag ni Jerry Vake, dulot ni Mr. and Mrs. Salvador Ani. Misa Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Bartolome Luminario and family. Kalag ni Rodolfo, dulot Candiciere family. Misa Petisyon, dulot kan Bukid Lu family. Liwat Diyos maray na aga po sa indugabos, magatugang kay Kristo. Ang tema kan selebrasyon nin Eucharistia ngunyan na Domingo, iyo ang pag-alok nin kagurangnan sa bangkete nin pagkasararo. Sa Eucharistia na kunseen, ang nagtutubod, nagsisilibrar kan balaog nin kaligtasan, na iwinaras ni Diyos, huli kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo. Igwa kan dae minasimbag sa pangapudan na akuon si Kristo sa Eucharistia. Igwa kan dae minaako sa presensya ni Diyos. Sa kahadean na itinatao para sa kaligtasan kan kalag. Ipamibi niya to nalugod padagos niya tong akuon ang pag-alok kan kagurangnan na akuon siya nin may maninigong puso urog na sa Eucharistia. Ang misa po niya na aga, panginginutan kan sa tong ginagalangan na Parochial Vicar, si Reverendo Padre Lare Nagales. Matindugpuan gabos para sa pagbuon kan banal na misa. Love.
ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nantan, pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imo nga espiritu. Matugang ako ang taan sa itong mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako ipamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Awan sa Diyos ang kalikahasan, asin sa dagat panuninongan, sa mga tao marahay at buong. Inoong ika, inurukyaw ika, sinasamba ika, pinapanguraway ika, pinapasalamatan ika, ulikan, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos Ama, makakamhan, kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan, aheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginawan, ako aansa mo kakimahera. Ika na nagtutukaw sa too Panama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kahalangkan. Jesucristo kaiba ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay an sa imong grasya manginutan, asin magsunod sa mo. Sa padagos, asin padagos kaming gibuhon, na maurop sa pagibong marahay. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki,
kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Nagbahayag si Propeta Isaías, manunungod kan panahonin kaugmahan, an panahon kan pagtao, pagdatong nin kagurangnan, an paratubos. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sa bukid na ini, ang kagurangnan nin mga hukbo, mahanda para sa gabos na banwaan, nin bangkete nin mga taba. Bangkete nin mga managom na arak, mga taba sa sinamnuhan nin hutok, mga managom na arak na sinara. Hahalunon niya sa bukid na ini ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan. Asin ang hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalunon ang kagadanan sa god paman. Papahidon kan kagurangnan Diyos ang luha sa gabos na lalawgon. Ang pagtuya-tuya sa iyang banwaan hahaleon sa bilog na daga. Taan kagurangnan nagtaram. Isasabi sa aldaw na iyan, uya ini ang sapong Diyos. Naglaom kita sa iya na ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan. Naglaom kita sa iya. Maggaya-gaya kita, asin magugma sa iyang pagliligtas. Tanagpamugtak ang kamot kan kagurangnan sa bukid na ini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mag-ierok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. An kagurangnan sa kong pastor, day ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluk ko niya ako. Pasiring sa patiwasay na katubigan, dinadara. An sa kong kalag, pinapaginhawa. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan kan mga aldaw. Inaantabayanan niya ako sa mga gira nin kasuripotan, alang-alang sa iyang ngaran. Maglakaw man ako sa kababan kan anino nin kagadanan. Dai ako matatakot sa maraot, huli ta ika kaiba ko. An sa imong badas asin sugkod yaon, rinaranga ako. Mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Inandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kalaban. Linalahidan mo nin pahamot an sakong payo, an sakong kopa nagsusumpay. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Karahayan sana asin kabotan an maglalamag sako. Gabos na aldaw nin sakong pagkabuhay. Mag-ierok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalawigan nin mga aldaw. Mag-eerok ako sa harong kan kagurangnan, sa kahalabaan nin mga aldaw. Pinapasalamatan ni San Pablo ang mga nagtarabang sa iya. Kanyaon pa siya sa bilangguan. Ang Diyos nagtao sa iya nin kusog sa panahon nin kadifisilan. Hinanyugon po, niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga tugang, tatao akong magpakumbaba, tatao akong magsagana.
sa gabos asin sa anuman na kamugtakan. Nanudan ko ang tamang paagi kung paano mabasog asin magutom, masagana asin matikapo. Gabos, kaya ko, huli ta sa iya, nagpapakusog ako. Alagad, marahay ang ginibo nindo sa pakidamay sa sakong kahorasaan. Ang sakong Diyos, iyo ang mapano kan sa indong mga pangangaipo, susok sa iyang kayamanan sa kamurawayan ki Kristo Jesus. Sa Diyos, asin Ama niyato, an kamurawayan saggod sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagpadagos giraray si Jesus sa pagtaram sa inda. Ikakaarog ang kahadian kan langit sa sarong hade na naghahanda nin kinasal para sa aki niyang lalaki. Sinugo niya ang sa iyang mga surugoon na apodon ang mga inalok sa kasal, alagad ang mga ini da inagustong magduman. Giraray, nagsugo siya nin iba pang surugoon na ansabi, sabihan nindo si mga inalok, uya ang sakong bangkete, inandam ko na, ang sakong mga toro asin pinatabang baka, binuno ko na. Ang gabos, nag-andam na, madya sa kasal. Alagad sinda, mayo nin pakilabot, naghali ang saro para sa diri niyang uma, hansaro para sa iyang negosyo. Pinugol kaniba ang mga surugoon, dinahasan asin ginadan. Ang hadi na anggot, sinuguan sa iyang hukbo. Pinuho ang mga paragadan, asin ang syudad ninda sinubsuban. Dangan ang sabi niya sa iyang mga surugoon, ang kasal andam, alagad ang mga inalok, bakong maninigok.
Kaya lakaw kamo sa mga pagsangahan kan mga dalan, asin an gabos nindong masumpungan alukon nindo sa kasal. Nagluwas an mga surugoon sa mga dalan. Tinipon an gabos nindang mga nanumpungan. Marahay sa kamaraot sa indang inalok. Alagad paglaog kanhade sa pagkalagkalag sa mga inalok, nakahiling siya nin tawo na dain nakasulot nin gubing na pangkasal. Ang sabi sa iya, katuod, paano ka nakalaog digdi na mayong gubing na pangkasal? Dahil siya nakagirong, dangan nagsabi ang hade sa mga surugoon, gapusan nindo ang bitis sa kakamot, asin tapukan sa kadikluman sa luwas. Duman ang pagtangis, asin pagragot kan mga ngipon. Dakol ang mga inapod, alagad dikit an napili. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos para sa paghimati kan humiliya. Maray na ramrag po kaninyo ngamin mga ngod. Ang tataraman pong the word invitation is never new to us. Bako na pong bago sa satuya. Because we have the same and common experience na mag-invite or maimbitaran. Kaya ang tataramon po na ini, bako ng bago sa satuya. Nai-invite kita sa mga kasal, sa mga parties, nai-invite man kita siring man sa mga reunions, fiestas, or mga get-together. Sa mga imbitasyon na inawawaraan harandaan, perming igwanin karakanan. Tama po ako o sala? Tama. Pag may mga kasal, perming may handaan. Minsan nga ni, may mga dagdag ta sa satuyang nakatudan. Aside kang nag-iimbitar kita sa kakanan, may mga dagdag na kita. Araw baga po kayan, araw baga po kin, nasiraman kita sa to leche plan. Migsabi kita sa langsiram kadia, putsiraw. Isipunan nyo, putsiraw. Putosiraw. O kaya, pag nasiraman kita, migkanta na kita sa balutin mo ako sa hiwaga ng iyong balutin. Sharon Cuneta. May mga dagdag na kitang term, pag Sharon Cuneta, aram na. Putusan. Sa di man rin kunada, iba man term ta, putsiraw. Papakyuton ta pa. Putsiraw. Ito palan, putusiraw. Igwang mga tugang, the feeling of being invited to a grandiose celebration, mga tugang, makes us something so special. When we are invited sa grandiosong celebration, kakaiba ang pagmati niya to. Just for example, maimbitaran ka po ni Ayala, ni Sobel, ni Henry C., ni Tan, sa sarong celebration ninda, it makes us so special. Or kaya maimbitaran ka sa CSPC, di ba? Kung mag-abot si President na imbitaran. Iba nag-alok, di man. Di ba? Iba ang pagmati. The feeling of being invited to a grandiose celebration makes us so special. Migsabi pa kita, isay man raw ako tanganing pag-imbitaran sa siring na kagrandiosong celebration. In the parable about the wedding banquet, the master made an invitation
to attend to his wedding banquet. My dear friends, God's invitation to us, not just to dine with Him, but also to stay with Him. Bako lang makikakansa sa iya, kundi mag-erok sa iya. Saya baga sa Salmo Responsorio, mag-e-erok ako. Mag-e-erok ako sa harong nin kaguranan, sa kalabaan kan mga aldaw. God's invitation to dine with Him is not just to dine with Him, but also to stay with Him. Sa iyang pag-imbitar, kinakaipuhan na kita andam, tangani na kita maging maninigo na magtukaw sa bangkete nin kagurangnan. Dakulang pribileyo na maimbitaran kita sa kahadayan nin mahal na Diyos. Looking at ourselves, looking at our unworthiness, si isay man kita na pag-imbitaran kan sa tuyang Ama sa langit. Makasalan, kulapos, kadakol nin mga kasumbikalan. Most of the times, we turn our back sa mahal na Diyos. Most of the times, we do not prioritize God sa tuyang pagkabuhay. The same in our gospel. He invited, and yet kadakol kan mga tao, nakadakol na sa nang dahilan. Sabi sa gospel, mig pauma, mig negosyo. The same with us. God is inviting us every day to dine with Him. And yet, there are times, kadakol kitang mga palusot sa mahal na Diyos. Kadakol akong gibo. Kadakol. Pero kung nag-aayat kita kay Amang Diyos sa Lord, makapasa sana ako sa exam, magkatrabaho sana ako, pirmi na akong migsimba. Nga ako nakapasar na, ako na trabaho, sasabihin na kay Amang Diyos, Lord, sorry, busy ko. Busy. Dakula ang pribileyo ang itinatao sa tuya nin mahal na Diyos to dine with Him. Mga tugang, ang sa iyang pag-imbitar sa tuya, sarong pagpahiling sa tuya, na although we are like this, sinful human beings, we have a value sa atubangan nin mahal na Diyos. May halaga kita sa iya. Pakibayad raw po kaabay mo. Pakibayad po. Maski yan arog kan, chismosa, di man, joke lang. Maski yan arog kan, may halaga yan sa mahal na Diyos. Mga tugang, tinatawan kitang halaganin mahal na Diyos, paano man niya to pinagtatawan halaga an asin kaandaman an sa iyang pag-apod sa lambang saro sa satuya. How do we also prepare sa pag-respond niya to sa imbitasyon sa tuya ni mahal na Diyos? Di ba po, pag may mga imbitasyon sa tuya, pag may mga kinasal, di ba po, arayo pa, nagpapapakaray na kita kabukta, migpatusar na, migbakal na sa magayon na trahe di boda, migbakal na po sa magayon na lipstick, pang foundation, tapos pagkaaldawan na, lang gayon ka postura, sasabihan ni kako ka barkada mo, wow, parang natutulog lang. St. Peter pala. The thing is, naghahanda kita. Pinaghahandaan niya to ang invitasyon sa satuya. Paano man po niya to pinag-aandaman ang invitasyon sa tuya ni mahal na Diyos to dine with Him. Mga tugang, let me propose pitong
o anom na preparedness plan para sa pag-respond niya to sa invitasyon sa tuya nin mahal na Diyos. Number 1 and number 2, magbalik buot sa mahal na Diyos. Leave sin behind. 2, magbalik buot, asin bayaan ang kasalan. Sabi po sa satuyang pamibinibanwaan sa atyan, sasabihon, ang simbahan bakong garantiya nin kaligtasan, kundi kita magbagong buhay, asin mabuhay sa katukduan nin mahal na Diyos. Very clear. Very clear. Let us go back to God and leave sin behind. Ikatulo na proposal ko po para sa tuyang preparedness plan is alis galit. Halion ang mga anggot sa satuyang mga puso. Ang mga anggot sa satuyang puso, iyan ang magadan sa satuya eventually. Di ba po? Ang timsong kan mga tao na permina sa nang may kulugbuot, ang timsong ko po para sa Indo, killing me softly with his song, killing me softly. Yes, my dear friends, it will kill us softly. Di lang yato na mamalayan, baka sa kakatambak yato nin kulugbuot sa satuyang mga rurugan, kinaramragan, san na atubangan ta so Beloro, Abiog, o St. Lawrence Funeral Homes. Ano? Just imagine mga tugang, nagpaparakim-kim kita ning kulugbuot duman sa tao na nakakulog sa satuya. And yet, itong nakakulog sa satuya, pangirit-ngirit lang, karumayo lang. So unfair. Napaka-unfair. Nagpaparadara-dara kita ning hinanakit, sira, nagmumuyam-muyam. Pangupat po, na preparedness plan is to surrender everything to God. We surrender ourselves sa mahal na Diyos. When we say, we surrender everything to God, pag nagsabi po kitang, ika na bahala kanako amang Diyos, di na kita makinegotiate paki amang Diyos. Minsan kaya magsabi kita, Lord, ika nang bahala sa kuya, pero sana magyaman man ako. Lord, ika nang bahala, kaigin ko, pero sana makapasar man sa examination. When we say, Lord, ika nang bahala, then, siya na ang bahala. No more conditions na itataon niya to sa mahal na Diyos. When we give ourselves to God, madali para sa tuya to humble and to open our hearts to accept the will of God. Number 5 and number 6 na po ito. Madali sa tuya magpakumbaba, as in maging bukas ang puso sa pag-ako sa tuya, sa pag-ako niya to kan kabutan nin mahal na Diyos. Mga tugang, if we do not humble and open our hearts to the will of God, we will end up frustrated and unfulfilled sa satuyang pagkabuhay. Kung bako kitang mapakumbaba, di kita tataong mag-ako sa kabutan nin mahal na Diyos. Masakit para sa tuya na maging maugma, as in masatisfy sa satuyang pagkabuhay. We will end up frustrated and unfulfilled. Mga tugang, inulugod ang satuyang maging kaandaman sa pagsimbag niya to sa pangapudan nin mahal na Diyos sa tuya, to dine and to stay with Him sa iyang eerokan na daing kasagkoran. Matindog puwan ka, boss.
pagtubod, mag-arang kita sa Ama na nagmamawot na ang gabos na tawo, mag-ako kan sa iyang pag-alok sa bangket inin buhay na daing kasagkoran sa langit. Ang sa tuyang simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ng yugan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, mamidpidan bilang tandanin paglaom asin pampakusog, buot, ningabos na naglalakbay, pasiring sa kamurawayan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niyato, naan pagiging miyembro kan simbahan, bakong garantiya nin kaligtasan, kung dai kita magbagong buhay, asin mabuhay susog sa katukdoan ni Kristo. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magsimbag kita sa pagkamot kan Diyos, asin padagos na magsudot kan gubing nin pagsulsol, asin gibong karahayan, na tinausa to sa bunyag. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagkehelang, asin mga biyadi, makamati kan pagmakulog ni Kristo, huli kan sa tuyang mga gibong karahayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kabos ng mga gadan, bindisyonan kan Diyos, asin biyayaan nin buhay na daing kasagkuran. Ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Siring man iayon niya to sa tuyang pamibi, an pamibi niya to para sa katuninongan, kan duwang nasyon, an Palestine asin Israel, na padagos an sa indang pag-iriwal. Ipamibi niya to na maghadi lugod an pagkasararo asin katuninongan sa duwang nasyon na ini. Na totoo harayo sa tuya, alagad maapektuhan kani ang sa tuyang ekonomiya, digdi sa tuyang nasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugan sa mong pamibig. Langit nun na Ama, gibuha kaming danay na magdayupot sa imo, tanganing daimi magsayangon ang biyaya na iwinaras mo sa mo, inihinahagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eukaristiya, ang pagdulot kan atang.
Kang maako malugod kan Dios sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi kan mga paratubod na maitulot na sakripisyo. Tanganing huli kay ni mga gibon in pagtubo maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit non na kamarawayan. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imo nga espiritu, itaas ang mga puso. nitas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas sa danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa iyong makagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki na harayong siniblag sa krimen nin kasalan, binuot mong tiripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing ang banwaan na nabilog sa pagkasararo kan Trinidad, para sa kamawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo, templo kan Espiritu Santo. Kaya kariba kan mga koro ng mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Kagurangnan, ikan ang gadan banal, burabod, nin gabos na kabanalan, kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niyaman kan kali sa singeraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
humdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkahera kan sa tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na ding kasagkoran. Mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, maginda na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
katugunan, ikanagsabi sa imong mga apostolas. Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nababuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imo nga espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang kabos. Uyaan, kordero kan Dios. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kung kalag mauumayan. The body and blood of Christ.
kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang kan sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinabasog mo kami, kanurog kabanal na hawak asin dugo, gibuhaman kaming makaheras sa buhay na Diyos nun, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na gabos para sa mga announcements. Enot po, magkakaiga po kita ning second collection. Ngunyan pong Domingo pinagsasalabran niya to an Indigenous and Extreme Poverty Day. So an makukuha po niya to dyan, itatabang niya to para sa mga tao na urog an pangangaipo. Aram ko po, pobre man kita, may pangangaipo man kita, alagad igwang mas may nangangaipo sa satuya. Siring man po sa maabot na Domingo, inaapod po iyan na World Mission Sunday. Liwat po, hinahagad mi po ang pagsuporta nyato para sa pangkinaban na misyon. Ipinapaabot po ang pasalamat kan Arkidiocese sa satuyang parokya sa pagpamahiling nyato nin pagmakulog sa misyon. Available po si mga brown envelopes dyan po sa tuyang opisina, ang ani pong bilang tabang nyato sa misyon kan sa tuyang simbahan. Sa masunod po ay sa October 29, inaapod pong Prison Awareness Sunday. Sa tuya pong padagos na rumdumon, asin ipagpamibi, ang mga tugang nyato na yaon sa presohan. Sa October 31, magkakaiga po kita ning Parade of Saints. Panginginutan po ini kan mga estudyante, kan Holy Cross Parochial School. Asin siring man po, magkakaiga kita nin Misa Triduo para sa kaumawan kan mga tugang nyato o intensyon niyato, pagpamibi sa mga tugang niyato na nainot na sa tuya sa ikaduwang buhay. Katakod po kayan may triduo kita nin misa, mapon po sa October 29, sagkod po sa October 31. Dangan man po sa December 8, igwa po kitang gigibuhon na mass wedding. Si mga nagsasararo po na dai pakasal, makipaghumapot na po sa opisina, tangani pong maaraman po niya to ang mga requirements para po sa gigibuhon na mass wedding sa December 8 sa parehong taon. Matindog na po kita, asin man iniimbitaran ko po ang mga nagbe-birthday ngunya na aldaw na mag-inutan po sa pagbindisyon po sa saindo. Mga birthday po, madyan na po sa inutan. Diri na po masupog. Mas maray na po ang bendisyon kaysa maldisyon. Pamibi sa pagbendisyon, Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa inda, sa imong mga surugoon na ngunya nagsaselebrar, kan sa indang kumplian nyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay. Sangkoban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagosin na makapaglingkod sa imo, asin mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyon mo sinda, asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman nakatibaadan, asin kahilangan, tanganing padagosin ang makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Happy birthday. Happy birthday to you. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imo nga Espiritu. Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Marhay na aga po sa lambang saro sa tuya.
Maray na agaman.